Dinin yung isa. Ay, doon nga. Sabay, bitawi! Diyan, sauna. Yan, dyan ka lang, Jay. Yan ka lang, kaalis dyan. Dapat papel. Ngobo. May papel ka dyan? Wala, gay, silbi na. Tatak. Ang pabilis doon! Putak! Pumutok! Pabilis pumutok doon! Daming papel. Inawit ka ka, hindi. Tuloy na lang! Syndicate po. Sabog ka ganda dyan, isa pa! Yung whistle ba mo? Yung silbang di pa napatok. Yan, yun, pumutok na. Isa pa, meron pa yan. Meron pa yan. Kalakas no? Ang bilis pumutok ka na! Hawakan mo nga, Wow! Oo, meron pa nga eh. Yan pa, meron pa oh. Oh, tago pa ako na. Ano? Wow! Oh, CJ, dampot CJ! Hanggat may bago pa hindi pwede pagkatiwalaan. Meron pa yan? Ay, ari pa oh. Meron di pumutok. Kabilis daw na lang. Meron di pumutok. Ari pa eh, meron pa yan, dami pa oh. Oo, gawakan. Hindi pumutok Oo nga, yung meron silba pa. mo. Hindi. Ayun, hindi pumutok. Oh, hindi pa rin. Kumuha ka papel. Papel. CJ, takot! Wag. Papel, kumuha ka yung papel.